Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg. Peb Hmoob nyob rau Vias Cas teb chaws los peb yeej khwv noj khwv haus zoo li no na. Ntawm no yog peb khaws qos. Peb rho qos ntoo zoo li ntawm no peb ua yooj yim kawg nkaus lawm, tiam sis tu siab qhov tias thaj av tsis pab es qos tsis ntu loj pes tsawg xwb. Thaum peb ua los peb yeej ua ib tug ib tug ntswg li no ces peb yeej muab cog tag li no ces peb kuj tuaj txiav kav tag xws li qhov nej pom no. Ces peb kuj kom tsheb tuaj laij, tsheb laij zoo li no. Tsheb laij no ces peb tsuas no rho raws tus ntswg no peb tsuas nqa ib tug nyuag pas los yog ib rab roob txuas khob khob li no xwb ces peb tsis laib npaj rawv rab hlau khawb li uas no nej lawm suam los yog lawm lub zos lawm na. Peb ua yooj yim tshaj plaws li. Yog uas leej twg tau thaj teb qos ntug leej twg kuj yuav ua tau ntau, vim rau qhov tias muaj tsheb laij pab lawm. Kom tsheb tuaj nce ntswg tag peb cog tag nim no los peb tuaj txiav tag peb kuj cia li tuaj muab tsheb khawb. Tsheb khawb los nws tsuas yog khiav raws tus ntswg ua kom av xoob xws li qhov nej pom ntawm no xwb thiab. Ces yog no ces peb cia li khaws li no ces mam li tuaj txiav ua pawg khaws ntim hauv hnab lawm xwb. Peb kuj tsis ua xws li txhua lwm lub zos los yog txhua qhov txhia chaw lawm thiab. Peb Hmoob nyob rau nram nroog no kuj yog pauv los lawm deb heev na. Qos tsis tshua ntug pes tsawg, tu siab qhov qos tsis ntug xwb, yog qos ntug kuj ib qho zoo kawg kiag. Peb ua li ntawm no xwb ces ib leeg khaws rau ib tug ntswg ob tug ntswg xwb ces tsis siv he ngas coob los peb twb ua tau ntau lawm. Zoo li lawm thaj tsam uas nej nyob rau lawm lub zos lub zej lub zos es nej tseem yuav xuas, cia li xuas tsheb laij tab sis nej ho tsis rub ntswg, nej ntshai tsam qos tsis ntug nej tseem yuav cia li cog li uas Hmoob toj siab cog. Ces thaum nej mus rho ces nqa rawv tus pas nyom, ces tsib rau leej rau xya leej rho ib hnub twb tsis tas ib laij, vim tias av tawv tawv av ceev ceev lawm. Peb nyob teb chaws no nej ntsia yooj yim mus no, thaum tsheb muab ua tas li no lawm ces cia li mus hlib mus khaws li no xwb. Ces ib qho yooj yim tshaj plaws na. Cov uas ntawm no ces tsheb twb laij tas lawm, ces tshuav cov paus dub vog no ces khaws rho lawm xwb. Peb nyob rooj teb no peb yeej khwv kawg nkaus thiab cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, tsis yog hais tias nej nyob toj siab hauv sab nej thiaj li yuav khwv xwb. Yeej khaws tau ua pawg ua lug xws li tom no. Peb Hmoob lub neej nyob txog rooj teb twg los peb yeej khwv tib yam nkaus, tsis yog nyob es yuav tau noj, tsuas yog mab sua luag muaj kev lag luam, luag thiaj tau noj tau haus yooj yim raws lub siab xav xwb. Ces nej ntsia peb tsis laib nqa rab hlau cas lawm na, peb tsis laib nqa rab hlau cas, es siav nyom ib tug nyom los ib tug yuav khawb rawv kom no tsis qig teb los yog kom noj lub sij hawm. Peb ua zoo li no xwb tiag. Ces kuv los kuv yeej mus ua thiab, tiam sis kuv los tsom pub rau peb sawv daws saib me me hais tias Hmoob nram nroog yog ua teb zoo li cas. Yeej hais tias tsis pauv los yeej pauv los deb lawm na, hais txog peb lub neej ces yeej tseem khwv li qub, tiam sis yeej yog muaj ua no kheej cav kheej las los pab, ces peb sawv daws kuj yog dim tes lawm ho ntau. Thaum sawv daws nyuam qhuav pib ua mas yeej npaj rawv ib tug pas los nyom mas hws ntws lug thiab ntag na, ib hnub mas yeej yog mob duav mob tav tas thiab, tiam sis nim no ces yooj yim tshaj plaws lawm ces cia li los mus ua li no lawm xwb. Ces tseem tshuav qhov tom no, ntshe tseem yuav yog ib xuj ob xuj ntxiv thiab mas thiaj yuav tag li cas los tsis paub na. Vim rau qhov tias hnub no kuv nyuam qhuav los txog ces kuv thiaj tuaj tsom rau peb sawv daws saib me me li no xwb, hais tias ua nyuaj thiab ua ngaij zoo li cas. Ua cuag li nej nyob deb toj siab hauv sab nej ntsia mas zoo nkaus niag Hmoob toob nkeeg xwb os. Tiam sis yog thaum nej los sim tau nej yuav toob nkeeg ib yam peb thiab. Yog nej los sim tau mas nej khub niam txiv tseem tsis sib nrauj tsis sib cav sib ceg li peb thiab mas twb tsis cem kuv. Vim rau qhov tias peb ua yooj yim ne, txiav tsuag tsuag hauv paus kav luv qis nees li no ces tsheb tuaj laij ces teb ib kab ib kab no thoob plaws thoob plaws puag tim xwb ces cia li yos li no xwb. Tus loj tus me los nyias ua nyias tau tag nrho na, tsis zoo li uas nej nyob rau uas tej suam toj siab me ntsis los yog hais lo lus tuaj siab nyob rau tej suam uas tsis tshua tau muaj kev vam meej pes tsawg hais no xav. Es nej tseem yuav npav uas xuas yus tus pas mus nyom thiab nqa rawv ib rab nyuag hlau cas ces ob niam txiv ua ib hnub ces ua yus luaj li ob peb lub quav tsev xwb no. Ces peb ua no ces yeej tsis yog dig li os, zoo no ces khaws tsuag tsuag cov hauv paus tshoom tag no ces cia li mus rho li tus me nyuam ntxhais no rho xwb na. Zoo li no xwb. Ces me me li tus nram no los yeej ua tau tag nrho li lawm. Me me li no los yeej nyias ua tau nyias tas vim rau qhov phom phom ne, av phom tsheb muab ua no ces av no tshom thiab ces av sawv tag. Ces rho lawv hlo no xwb. Tus muaj zog los rho tau, tus tsis muaj zog los ua tau tag nrho. Es nej sawv daws uas ho pom peb los ho xyaum li no thiab thiaj li tsis noj noj lub zog thiab yus khub niam txiv thiaj tsis sab sab. Yog thaum nej los nyob li peb nej yuav toob nkeeg li peb thiab na cov phooj cov ywg na. Thaum yog nej pom kuv tsom no mas nej xav tias yog Hmoob no ua cas ua txawv luaj no. Tiam sis peb nyob rau nram nroog ces peb siv thas xab maim li kaub nab lawm. Es lwm hnub nej ho los nrog peb nyob nej mam los siv li peb siv no na. Peb mam ho rov qab sib cog saib dua yav tom ntej no na. Qhov tsis ntug pes tsawg. Qhov tsis ntug no yog nws tim av xwb cov phooj ywg, av tsis zoo ces nws tsis ntug pes tsawg. Nim no peb nyob nram no peb yeej siv du lug lawm, tsis hais koj tsis hais kuv li lauj. Ntiav tsheb laij lawm xwb, ib laij ib xees kij. Es los peb sawv daws ua rau rooj teb no na, nej cov uas tseem nyob rau tej suam tuaj ntug me ntsis nej tseem npav cog li peb Hmoob txoj kev npab nauj es cog es mam nqa tus pa mus nyom txiv nyom niam nqa rab hlau cas lawv qab. Qhov no sab dhau na, los xyaum xws li peb no. Nej pom peb nej tias toob nkeeg tab sis chim no peb ua yooj yim lawm. Sib ntsib dua na.